Reegel 7. Mängu kestus. Mäng koosneb kahest võrdsest 45-minutilisest poolajast. Mängu kestust võib kokkuleppel kohtuniku ja mõlema võistkonna vahel muuta. Mängijatel on õigus vaheajale kahe poole vahel. Vaheaeg ei tohi ületada 15 minutit. Vaheaja kestust võib muuta ainult kohtuniku nõusolekul. Võistlusmäärused võivad ette näha kaks võrdse pikkusega lisaaega. Kui lisaajal võitjat ei selgu, võetakse kasutusele penaltid.